jällegi Marek Lemsalu ka juhatuse liige. Nii, Rauno Alliku saab karika. Tema läks järele 7. tiitel. Nii. Nüüd siis. Ja nüüd tuleb mängujärgne büro. Tiitli büro. Uhke pilt ja meistri liiga ongi läbi saanud. Oli vägev hooaeg. Ja jaksus tuli päris viimaste sekunditeni välja, nii et... Ja siin on praegu ikka selline tulemöll, et no, esiteks ei näe suurt midagi, teiseks ei kuule ka suurt midagi enam. Kuna osad lastakse siin üle väljaku nagu meie kommentaatori kohtade ees, siis on selline ikkagi tulemöllu sees olev tunne, aga siis Eesti meistri tiim, kõik saavad isikliku mobiiltelefoni